So what is moving on? Moving on is not always not feeling anything for somebody else. Moving on from somebody and slash healing, it is when you accept that they no longer love you and that you need to live without them in your life. And acceptance and understanding that allows you to move on in a way to perform, and it doesn't hurt you no more. And that is how you either or, let's say, get over someone or start healing. ¿Cómo sanas y dejas a alguien que tú amas atrás? A veces sanar y superar a alguien no siempre significa que lo vas a dejar de amar o la vas a dejar de amar. A veces significa que tú entiendes que no te aman, que ya no te aman. Y a pesar de que es un sentimiento y una palabra que es como que wow, pero ¿por qué? El sentimiento de aceptar que alguien no te ama, pero así sigues para adelante y ya quizás no te duele o no te afecta. Eso es un sentido de empezar a sanar o que ya sanaste. Recuerda que las emociones y los sentimientos no se van a ir de la noche a la mañana. Puede tomar muchos años, muchos meses, pero el hecho de que estás sanando es cuando aceptas que no te aman, pero ya no te duele como te dolía antes. I was saying that emotions and feelings are things that you cannot control, right? So they're not gonna get removed from you within 24 hours, right? It'll take a bit. But the fact that you may know somebody don't love you and you are still okay with it and you're still moving forward, that is a sign of, letting go of someone that you love, right? Another thing is when you no longer need to check and creep on their social media. Have you ever had to block someone because it will be the only way you will stop reaching out to them? It'll be the only way that you will stop looking and creeping on their social media, right? But when you no longer need to block them and you no longer need to dive in and look into it, that is a sign that you also moved on, because you're not actually forcing yourself to have control. It comes within naturally. Decía que otra señal es cuando no tienes que bloquearlos en las redes sociales. A veces no sé si has sentido una emoción de que tienes que bloquear a alguien para evitar verlo o verla, para evitar chequear su red social para ver lo que está haciendo. Y el hecho de que quizás ya no tengas que bloquearla a la persona es un hecho de que estás sanando o que dejaste ir a la persona, porque no estás forzando el control, viene naturalmente. Eso es otra señal de que estás sanando, aunque aún sientas amor por esa persona. Another thing is whenever you don't hate them anymore. There's part of breaking up and or letting go of someone and hating somebody that you once loved. It's totally normal, right? Because they say from love to hate, there's one step, right? And when you no longer need or have the feeling of hate, but you accept what has been done, has happened, and you understand that you're better off without them, and you understand that they did not deserve you at all. And in some ways, if, let's say, you get to there, you wish them well, even if you don't say it to their face, but you wish them well. That's another sign that even though they could have hurt you, that you could still have some feelings yet, but you're letting them go. That's a sign of healing. Decía que otra señal es cuando ya no odias a la persona. Hay muchos pasos y ciclos de cuando uno deja a una persona o te dejan. Y una de las emociones que es totalmente normal es el coraje y el odio. Ahora, cuando ya tú no tienes coraje o odio con esa persona, significa que lo has dejado o la has dejado ir. Aunque sigas teniendo ciertas emociones, el hecho de que ya no sientas odio es una energía, es una señal de que ya dejaste ir y estás sanando. Y en casos, puede ser los casos mejor, hay un sentimiento de que puedes que desees que le vaya bien, aunque no se lo digas a la cara. Pero sientes un sentimiento de que
prefiero que seas feliz aunque no sea conmigo. Puede que llegue a esa emoción. Y aunque no llegue a esa emoción, el hecho de que lo dejaste ir y no sientes dolor, estás viendo de que ya sanaste o estás en proceso. Otra cosa, I'm going to say it in English. Another thing is that when you no longer look for them in other people. There's a thing about when you break up and let's say you still have feelings for a certain person, you tend to look for them in other people, a certain type, a certain name, a certain thing. And you may say, it doesn't happen. It does happen. Ask your friends. So whenever you are recently very raw into the breakup or accepting that they're not what you thought they were, or whenever you accept that they don't love you, right? We tend to look for them in other people sometimes, most of the time, without us really understanding or knowing why. And sometimes you'll be like, oh my God, he or she looks like them. You know what I'm saying? Whenever you stop looking for them and you see the new people coming in your life as the new individual, but not as an extension or a replacement of who you quote lost, that's another sign that you have let go and that you're healing, if not healed completely, even if you are a little bit in your emotions, because like I said before, we don't force healing, we allow it to happen, right? The same way with emotions. Yo estaba diciendo en inglés que también una señal de que ya dejaste ir y estás aceptando las cosas es cuando ya dejas de buscar esta persona en otras. Hay un sentimiento y hay una parte de cuando hay cierta ruptura, ¿verdad? En el cual nosotros tenemos la tendencia, y esto a veces pasa sin nosotros sin darnos cuenta, en el cual buscamos a la persona con la que dejamos la relación, tendemos a buscar a ellas en otra persona. Final part, and I consider this very important, is when you no longer have the sense of identity with them, and then you feel like you lose them, or that you lose the sense of identity when you lose them. There's a sense of feeling validated, feeling a certain way when someone that we likes us back. Whenever we found out that they don't love us, or we break up, if there was a relationship, our sense of identity can get confused, and at times we feel like we are no longer who we were because we no longer have them in our lives, right? Whenever you understand that you are a bad bitch with and without them, when you understand that you were you way before you met them, that you continue to be you with them and without them, when you understand that your sense of identity and or validation does not come from them staying or leaving, that is the sense of like, hey baby, you already did it. Even though that it was hard, you moved on and you're accepting and you are in control and you are ready to accept the new and the new beginnings that the universe has for you. Una de las cosas que yo considero que es lo más importante, quizás, ¿verdad? Es mi opinión, es el cual cuando nosotros no conectamos nuestro sentimiento de identidad cuando alguien se va. A veces cuando salimos con alguien o alguien se gusta de nosotros tenemos una energía de que nuestro sentimiento de identidad y validez viene de esta persona o de la persona o el del amor de esta persona o de la atención de cierta persona. Y a veces cuando la relación se termina o cuando uno ve que o te dicen que no quieren estar contigo, ¿verdad? Lamentablemente, a veces el sentimiento de que nuestro sentimiento de identidad y validez no está porque la persona con la que queríamos estar no nos quiere. Cuando ya llegas al sentimiento de entender que tú eras la persona maravillosa que eres, con ellos y sin ellos, porque tú siempre has sido una persona maravillosa, independiente y fuerte antes de ellos, con ellos y seguirás siendo después. Cuando entiendes que tú eres tú, no importa quién se quedó y quién se fue, es ese sentimiento, uno de los sentimientos más importantes, porque significa que estás en control y que estás listo o lista para recibir la abundancia y las bendiciones que el universo y el creador tiene para ti. Recuerda que tu sentimiento de identidad viene de ti y tu identidad siempre la has tenido desde que llegaste a este mundo. Eres una persona importante, fuerte, y no importa quién se va y quién se queda,
Nunca debes dejar de creer en ti y de amarte, porque quien no se queda en tu vida no te merece, y significa que el que quiere menos, que deja lo que se vaya a buscar menos. El universo y el creador te va a traer la persona indicada, porque no estamos destinados a estar solos, pero tampoco estamos destinados a andar con cualquiera. Y nosotros no mendigamos amor. Tú eres una persona maravillosa, hermosa por fuera y por dentro, y mereces amor. Y el que no está a tu altura, que se vaya. I was saying that whoever is not worthy, it will actually let them go. Whoever wants less, let them find less. The universe did not bring us to earth necessarily to be alone, but it did not bring us to be with anybody. And whoever cannot see your value and who you are and how amazing you are should not be in your life. And I can tell you that the universe will bring you somebody who's worthy of you. So never forget that your identity and your validation, you have always had that since you were born, because you are amazing with anybody and without anybody. So at the end of the day, this could be signs of you healing and understanding that even though that you could be going through those stages, you could still have some emotions for this person, because like I said before, letting go and not feeling anything at all doesn't always happen at the same pace, even though that some people may disagree, but we can agree to disagree on that, you know? Como decía, que aunque dejamos ir a veces los sentimientos, y dejar ir es un poco complicado, y haber muchas personas que dirán que no están de acuerdo con mi opinión sobre este episodio, pero a mí no me importa. Al día siguiente somos humanos y nuestra humanidad y emociones es un poco complicada. So entender que no hay que acelerar, no hay que obligar, no hay que estresarse, porque todo lo que va para ti va a llegar hacia ti. Este es el final del podcast. Muchísimas gracias y que tengan un bonito día. This is the end of this podcast. Thank you so much for listening, and I love you all. Have an amazing day.